Bia tekɛ low ti bia lath piny yɔ kɔn nuɔri. Thi kɔn low ti ɛn lath piny kä thi kɔn diet mi liɛŋ na ruacdɛ. Ɛn täämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ rul mɛni ley ti te dɔɔr tekɛ rul mi tekɛ kɛ. Ba rɔ̱diɛn kueny kɛl in ba respect kɛ kɛn. Ɛn täämɛ mi ci wä kä tɛɛt bi jɛ tekɛ kiŋdiɛn nanä kiŋdiɛn nan lath kɛn wi̱i̱diɛn kä mi yɛ ku jiɛpɛ. Thilɛ mi lɛl lɛl rɛy tɛɛt. Kä ɣöö ganun mi ca lath nhiam kɛn kɛ ɣöö nɛmɛ dietdiɛn ɛ ba follow kɛn kɔn dietdan ɛn ɛ duac dɔɔrä wal dietdan nɔ Ŋundɛŋ. Ɛn ɛ joc ɛn jɛn ɛ yukul ŋɛɛny jɛ mɛ. Kɛ Ŋundɛŋ jɛn jɛ rɛy mɛ yɔam jɛn ca wee jɛn ɛ kuoth buli mɛ dan. Kuɛ mɛ ca lɛ cieŋ jiɛk ca lɛ cieŋ jiɛk ca cieŋ jiɛk cɛ rɔ nyɔk wä rɛy ka ja. Kɛ cɛ wä rɛy lɔkä. Mɛ cɛ wä rɛy lɔkä ca wä nyɔk cieŋ jiɛk nyɔk. Kɛ ɣöö history mi kua liŋ ni Ŋundɛŋ zaman dɛ zaman mɛ nan lɔŋ. Mi cɛ rɔ nyɔk jiɛk rɛy lɔkä mɛ mɛ ya cieŋ jiɛk thi̱n. Cɛ wä rɛy Gaajaak. Mi cɛ wä cop rɛy Gaajaak jɛn kɔ̱a̱cni Gaajaak ya wi̱c yandɛ mi cɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ca ku kual. Ɛ kɔ̱a̱cni Gaajaak. Jɛn gua̱a̱c Ŋundɛŋ ji̱ lɔc cɛ ciɛ thi̱n. Ci nuɔ̱ɔ̱ri diaal yɛ ku kith. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiɔ yap i̱ jal kɛl yɛr dee mɛ li̱eŋ kulkul. Jɛn lɛp ya̱a̱ŋ Ŋundɛŋ ni ko kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn a thɛr mi di̱i̱t nɔ wi̱i̱dan a thɛr mi te riɛmdan a thɛr mi thaap ko lar a duɔ̱ɔ̱r yɛn raan mi yi̱ rom ram mi gua̱n thɛr kä nuɔ̱ɔ̱r. Ko kɔn dhɔr ni ti diaal bia wä ni mɛ ɛ kac ni mɛ tɛnɛ tɛnɛ. Cäŋ nɛn ni yɛ kɛ ŋäc ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri gua̱a̱kun a puɔ̱t thi̱n ɔ go̱o̱r ɔ derɛ wä nɛn ni juɔc na leŋu. Cäŋ ca juɔc mi nään a bä wä yɛ guil. Mi muɔ̱ɔ̱n jɛn thɛr ɛn te puɔ̱nydan. Kɔn go̱r nɔ derɛ dan moc kɛ low te denɛ follow. Kɔn tɛ mi yan rɔdan jɛ history dan te wee kuay lɛl a guiy yɛ kɔn jɛ kɔn nation before. Dakɛ nɔ kɔn piny nɛy ti criminal ti a carɛ kɛn wee nɛy ti te buɔ̱m mɛ. Cikɛ bi cieŋ guäth kɛl mi bikɛ nyuur guäth kɛl. Lazim banɛ kɛ lär kä tactic te banɛ däänɛ kä piny bi te go̱o̱li ba rɔ kulɛ guiy nan. Cɛ ɛn tämɛ yɛ tuɔɔk. Kä ram mi lär jɛ ɛ lar mi ɛ kɔn ɛ ka̱n ɛ Gäräŋ. Gäräŋ ɛ jɛn ɛ lär jɛ ɛ lar mɔ. Mëë lär jɛ ɣöö jɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛn deydɛ kɛn kɛn nɛy tin bumni kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn kɛn nɛy tin thilɛ ram mi dee ko̱r in nyɔk luäŋ rɛy Junub kä ŋäc yɛ community dɛ ciɛ mani ti cikɛ yieth na. Ci ji̱ ko̱r ca ko̱r ya luäŋ kɛn. So cɛ car mɔni cɛ kuɔ lat kɔn jɛ ram mi la ti nhiam kɔ nuɔr mi kua jɔr kua follow kɛn ba la ni wi̱i̱diɛn pa̱ny leny kɛn a gatdiɛn. Mi da̱a̱ pɛ rɛydiɛn kɔ gatdiɛn cäŋ tɛk buɔ̱m bä gɛ tɛk luaŋ. Ca ŋäth nuɔr iw. Ca ŋäth kɛn. So nɔmɔ jɛ riɛkdan in thar kɔn. Kɔn nɛy ti naath. Thil kɔn low. Mi wä kä kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn lɛ nyieny kä tin tämɛ. Tɛkɛ Jiɛŋ Council, Jiɛŋ Council mɔ dee duŋ di̱n ɛ di̱t. Mi yɛ tɛkɛ mashakil mi dee rom mɛ use kiɛn. Bia nɛn arabi ni kiɛn diaal bi wä ba rɔ lɔs kɛ lany ni. Nɛ kɛn diaal cɛ thuni duel kiɛn diaal. Ba ruac in ba wä nyuɔrɛ kɛn kä ba ruac diɛn liŋ capkiɛn. Bi capkiɛn nyuur. Kä nuɔri ar diɛn liŋ. Rɛy UNMISS bi nyieny. Rɛy ni kä bi nyieny. Kɛ guɛy di mi naan a yäŋ yan a kuɔr jiɛ bɛ ar dee luäŋ liŋ thi̱n. Kɔn nuɔri yäŋ ca wä kam kɔn a tämɛ a wä kua ko̱r kap cuɔ̱ŋ kuɔr jɛn ɛ tɛk yɛ. Ko̱r di̱i̱t ɛr kunyɔ tuɔɔnyɔ min ji̱ di̱i̱t kä nuɔri kɛn kärɔɔdiɛ. Dee kɔn ci ŋu ɛ tɛ video mɛ nɛn online yieth na kɛ dol. Bo na ca wee kuɔr. Kuɔr kinith tɛrkɛ. Kuɔr community tɛrkɛ. Ɛ nuɔri. Ŋu dee fath na ŋu, ŋu dee fath na ŋu, ŋu dee fath ni ba wee cɔl ci ŋu kɛn ci ŋu. Kɔn ka nuɔni ka rɛ go̱r na banɛ kɛ liŋ ka nɛ ti na. Lɛn ɛ lɛ te sense. So te diaal a bi lɛ naŋ. Kɛ ta̱rɛ cieŋ la naŋ ni ŋuani kɛ ta̱rɛ cieŋ. Thil kɔn rul rɛy tɛkä dan. Ɛ rɛw de mi dɔŋ dee lar kɛ nɛy ti kɔn bäk raar in tɛmɛ. Kɛ ta̱a̱ nan kueth kɛ ni kua̱r ti kɔn in ti kua̱r Unity State, gaat Unity State ti kɔn. Ɛ gaat Unity State. Te na kɛ rac kɛ ɣöö bakɛ kueth yɛn nɛy ti diaal ɔ kɛ ɣöö tɛ video diaal ɛ jɛ bäk na raar, bäk na raar, bäk na raar. Bi raan wee wärä community da kueth, wärä community da kueth. Kua̱r kɔn te na kɛ rac kɛ ɣöö ba kɛ kueth. Kɛ ɣöö kɛn ɛ te ambition diɛn a lose kɛn. Yɛrɛ ta̱a̱ kueth kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɛ tämɛ gɔ̱ ja̱a̱ŋ kuakä generalize. Ja̱a̱ŋ min kueth nɛnɛ kä kɔn nuɔri. Mi tɛ ram mi yi ŋäcni ciaŋ mɛ jɛn la kueth ni ja̱a̱ŋ lɔrä. Ja̱a̱ŋ mi cap kiɛn kɔ kɛn diaal tämɛ ja̱a̱ŋ kuan kɛ mak kɛn diaal. Banɛ wee kɛ ja̱a̱ŋ cual nɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Kä mi man nɛnɛ kɛ, mi kueth nɛnɛ kɛ. Ɣöö mi ca kɔn bä. Ca nɛy ti la ruac kɛ cap. Mɛ a kɔn bä kɔn nuɔri bi ja̱a̱ŋ diaal bi biɛt kɛn diaal. Thil ram mi ben raar. Ci cap bäk raar. Kä ci raan kumɛ bäk raar. Kɛ guɛydan banɛ car ɔ nɛy ti mɛ a rul kɛn. Kɛ ɣöö jɛ lar kɛnɛ. Ɛn jɛn ɛn kuanɛ muc nɛ ja̱a̱ŋ diaal mɔ, kuanɛ man nɛ kɛ kɛn diaal kɛɛl. Canɛ ja̱ŋ mɛ cap muc ferik. Canɛ ja̱ŋ mɛ muc politician canɛ muc ferik. Ɛn jɛn sabab mi kueth kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kä community gaat Unity State ti kɔnä, community Mayom ɛ ji̱ kɛ diaal bäkɛ raar kä lany ɛn tämɛ. Ɛ kɔn ni yakɔ kueth, ŋu kueth kɛ community da yɛn cap panykun. Mi ya jɛ maximum kɛ kua̱rkun diaal cät yi wä guiy kɛn diaal. Ti kɛ la nɛy ti go̱r kɛn kuän kɛn. Ma bia raar, bia raar mat cap. Lakin cakɔ yɛ nɛ ner kɛn nɔmɔ. Thilɛ ram mi moc kuäär condemn. Thilɛ ram mi ruac kɛ ɣöö mɛ la̱r kɛ kua̱r ti̱n ɛ mi jiɛ. Thilɛ ram mi dee kul fälä di ca yɛ max mi tɛk ram mi ci wä max. Tɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛnɛ ni action kä nɛnɛ kä yɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi bäk raar kä yɛ mi bi na yɔ yak kɛ kua̱r ti̱n mɛ la̱r kɛ kɛnɛ takɔ raar thi̱n kɔn cap. Kä mi ko̱r tuɔɔk ba cap diaal nɛn muɔc kɛ rɔ mɛ yɛ kɛn cap ti nak kɛ na bä. Wä kɔɔriɛn ba rɔ däk kä kɔɔriɛn ba rɔ däk kä kɔɔriɛn. So jɛn la kua mak ni na. Kɛnɛ ti ruac jɛ TikTok, especially gaat Nuɔri kɔn te Europe guamɛ ti jɛ na kɔn ya yieth na ya ko̱r tɛr. As a son of Mayom County. Kä fan a kuac thilɛ ko̱r mɛ a tɛr gat Mayom. Gat Mayom mɛ yi ben yi kap kɛ nhiam kɛn first people yi kap kɛ mɛ yi kɔ ŋän ta fan a kuac ya was there. Kɛnɛ ite i̱ ben wä bä kual mɛ ikɛn mɛ imu ben wä kual kɛn. Wä kɛn naŋ wä ka̱c raar kɛn i̱ dua̱c na mac kɛn. Kɛn i̱ yieth na kä Tora Biɛth, kɛn i̱ yieth na Sigasik, kɛn i̱ yieth na kä Unity, kɛn i̱ yieth na rɛy Bentiu amɛ tɛn. Thil ram i̱ ko̱r Bentiu mi cɛ tɛɛr. You know. So mi yi bä raar ɛn tämɛ kä mi lar kɛ ti lar kɛ kɛ kua̱r. Ɛ jɛ fɛ kä kua̱r ti kɔn tɔ politicians. Mëë ji̱ ram mi civilians kiɛ mëë ji̱ ram mi mɔ cap. Ma fi thilɛ, ma fi dayɛ thilɛ mi dee inaŋ thi̱n. Thilɛ mi dee inaŋ thi̱n kulu kulu kɔ mi lar kɛ kɛn is wrong. Is wrong, ɛ wrong. Ko kɛn mi kualɛ nuŋ ni kɛ ja̱a̱ŋɔ. Ŋa̱c kɛn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ca dee luäŋ kɛn nɛ mɛ bi ɛ luäŋ nuɔ̱ɔ̱r. Thɔc mi yek wä car. Ɛn ɣöö ji̱n kumɛ tɛ kumɛ, kumɛ kä kumɛ Junub yɛ da̱a̱n rɔɔdɛ. Kumɛ mi tɛ mi lo̱o̱ thi̱n. Kä ba i̱ bi no̱o̱ŋ ɛn nyɔk wä bi cie muɔɔr i̱ bi kɛ ben na. Ci dee ŋuan ɣöö bi accept nɔmɔ. Ti ri kɔ nyuur cär kɛ dir ja̱a̱ni kiɛ kua̱r ja̱a̱ni tɛ a kumɛ Salva lo̱o̱ kɛn wäk raan Nairobi. Wäk raan ni. Bi raan wä guäth in go̱o̱rɛ bɛ wä thi̱n. Kä kɔn ka nuɔ̱ɔ̱ri mi kuan wä ka reality. Ni ɛ kua̱r kɔn ni te rɛy in tämɛ, ti te rɛy kumɛ. Muɔc kä kɛ humiliate. Ɛ jal kɛ dir ja̱a̱ni kɛ riath tɔ mi yi wee jiäk yɛn, wur yal fɔn nɛŋ, ŋa mi leny kä kua̱r kɔn diaal. Na Makal i̱ tekɛ pa̱a̱t nɛ nɛy, tekɛ dɔɔr nɛ nɛy, Makal nan tämɛ kual naŋ ni. Jälɛ cökɛ. Jälɛ kɛ, ko̱dɛ kɛ tak cia kɛlɛ. Ɛŋu thi kɔn value, ɛŋu yan a value dan kui̱. Kɔn ka nuɔ̱ɔ̱ri. Kä kacdan mi an ilɛ rɔɔdan ɔ ji̱n ti kɛ kac. Kɛn mi lɛli mɛ, mi jiɛɛr. Paradan moc thalaw nɛ. Cɛ rɔ dee mɛl gër. Kä go̱o̱r nɛ thɔr rɛy lɔcdan ɔ maybe banɛ ja̱ŋ lar kacdiɛn. Kä kɔn kärɔɔdan ya rɔɔdan bi lar kacdan. Kɔ Unity State. Ala Bentiu puɔ̱nydɛ. Jɛn cuc nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛn tämɛ. Jɛn cuc nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kulu kulu. Ɛ jɛn cuc nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ko ba ram mi no̱o̱ŋ bɛ guiy ni kuändɛ bäth. Cäŋ yɛ tɛm mi jiɛm a lɛl ni Mayom mɛ a bo̱o̱th thil ram mi yi warɛ gɔ̱r. La ma first. Ko ba kuɔn ŋuɔk, gɔ̱r i̱ ba kuɔn ŋuɔk kɛn. Ko lɛn ji̱n yomi ɛ, ti ji̱ luɔr. Ɛn tämɛ kä Bentiu, mi ti, mɛ gar Bentiu ma guiy ŋä wan nä. Mi go̱o̱r bi lät guäth jazz kä petrol. Bi kul ben bi rɔ bä kam mual nhiam jäŋä. Gat ja̱a̱n ti jäl musadas abo 15 la bar ji̱ bäni rɛy company. Kä dhɔru kä ti rɛy Unity State, ŋu go̱o̱r bi wä la gäy rɛy dhɔru. Bi kul ben bi request, kä jɛn a inɛ bi kä ji̱ ji̱n. A inɛ bi kä ji̱. Mun mɔ mun du liɛth mɔ liɛth du di lät thi̱n. No matter what di lät thi̱n. Ca nɔŋ liɛw ni ja̱a̱ni. Ti lat a ganun dɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ ni sɛr ja̱a̱th ni nɛy te wä nɛy kɛ naath thi̱n ni nɛy kɛ ja̱a̱ŋ. Te wä nɛy kɛ wä jiɛth thi̱n kɛ sɛr ja̱a̱th mɛ bäk nɛy kɛ luɔ̱ny luɔ̱ny. Bä nɛy bɛ jiɛn ni ja̱a̱ŋ kä rɔɔdiɛn. Nɛy jɛ kɛ kɛl tal ti̱i̱n. Kɛ nɛy kɛ jɛ kɛ ɛn kɛn i̱ ka̱p gua̱a̱ petrol ɛ kɛn kɛl ɛ kawaini. How? Ɛŋu wanɛ diɛ dhɔaran banɛ ka̱m gaat ja̱a̱ni mɔ. Banɛ kul ben banɛ bi lät thi̱n ala slave kä te pinydan. Dee lɛ thia̱a̱n ɔ diaar a gäär ni dee thäkäru. Dee na loc pur kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ a kɔn thal puɔ̱ɔ̱r. Mɛ na ta̱a̱r. Kä kɛ thuɔ̱ɔ̱m bä laar ɛn täämɛ kä life ɛmɛ gaat Unity State. Kä Bentiu wamɛ tɛn inanä. Community mi la thuɔ̱ɔ̱ thi̱n community ni kɔn diaal da̱ŋ bäŋuan kiɛ bärɔw. Kiɛ ɛn kɔn tiɛ kɔn ni kɔn diaal cät. Kɔn ti mi la thuɔ̱ɔ̱ thilɛ yɛ. Kä gar mi la thuɔ̱ɔ̱ mɔ gar Unity State dak ɛlɔ̱ŋ. Pacan kidɛ mëë ben live wan mɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri ti nyin ŋuan kä mi theny ni ti la jakä ŋa̱ kɛn. Tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri pacä ŋa̱c kɛn ɣöö ŋän dee la gar Unity State ɛn dee la ruac ɛnɛ kä media mɛ dee thuɔ̱ɔ̱ la lat ɛmɔ. How come? Kä kɔn riɛw kɔn. Kä canɛ go̱r ɔ banɛ lar nuɔ̱ɔ̱ri ɔ problem mɛ kɔn. Kɔn kärɔ̱dan bi wä ruac yi la di thuɔ̱k ba yi guic la du nɛy di kɔn. Ba yi guic ala ɔ ji̱n problem bä. Kä dee kul la problem dee kul go̱r yi ɔ problem bä thuɔ̱k mɛ te manɛ kɔn UNMISS. Cä gaat kɔn dee kɛ UNMISS. Nyɛ marä kɔn diaal dee kɛ UNMISS. Ca kɔn circle thil ɔ duel kɛ ɣɔr zaman is going, time is running. Garaŋ wäk rɛy UNMISS kɛ 2015. Cɛ 25 years kɛ mak ɛ ruɔn mɛ. Mi wi̱i̱ rɛy UNMISS ti kɛ run a wäl wi̱i̱ diɔk ti kɛ 20 something ɛn tämɛ ci ben dee dhaman dee kuɛn ɛn ji̱. Kä thilɛ wä duɔɔr ŋu naan nyuurɛ. Kapɔ nɛn a juath. UNMISS ca na dhɔya wä kɔn. UNMISS cɛ na diaal yɛ kä dhɔya wä kɛ juath thilɛ wä wal. Hukuma mä thilɛ mä lɛrɛ. Thilɛ mä la tɛm mä lɛrɛ kä kɔn. La tɛm mä lɛrɛ kä cap Junub kɛ wä kiɛni. So mä luaŋ nɛ yɛ wä banɛ wä ŋu yan wä ni. Nuɔri yɛn nuɔri ti wä kiɛni. As a nuɔri tin ɔ kiɛn. La nuɔri bita South Sudan. So kɔ ruac na thuk nuɔrä kɛɛl. Thuk nuɔrä. Tɛ tha̱a̱ŋ na tɔ ruac ni yɛn kɛ. Lakin lo̱c kiɛn yi nuɔri. Lo̱c kiɛn cikɛ nuɔri. Ki tɛ nɛy ti ca ŋɔŋ riɛw nuɔri. Tɛ nɛy ti la jiɛk sometime bikɛ bä raar. Mi yikɛ bä raar bikɛ bä ruac. Kä ca ŋäc ɛ kɛn mi te rɛy Unity State lɛ ŋu Unity State tɛ problem mi di̱i̱t. Unity State tɛ kɛ mushkila mi di̱i̱t mi ya ŋäc yɛ nuɔri tɔ kiɛni. Tɛ kɛ mushkila mi di̱i̱t. Kä mushkila dɛ kua hold back a community kɛl. As a community Mayom kuɛ Unity State kuɛ hold back. Mi ci na step kä bright point mi gɔaa ba na hold back again. Ba na hold back, ba na hold back, ba na hold back, ba na naŋ jɔw kɛn. Tɛ kua̱r a gɔw tɛ a tɛ gɔw lar a kɛn. Like Paulino Matip and Peter Gadet la ŋa̱c kɛn kɛ gat Unity State, kɛ gat Mayom. Ŋa̱c kɛn ti gɔw tɛ a lar a kɛn. But not all of them. Ɛn tämɛ ti duɔth kua̱r diaal mi ci wä jiäk kɛ more than liɛw ni te 32. Kɛ cam jiɛc kɛn diaal. Ti mɛ lar kɛ kɛ nuɔri kɛn. Dunɛ ɣɔw kuth cɛ ram mi dan in maybe mɔ cɛ ram in gɔaa mi den a lär duɔr cɛ la fɛrɛ tek a nä yɛ. Jɛn ɛ kuar ti yɛ kul nä kɛ kɛn kuar. Tɛ ŋa̱c kɛ riɛw nuɔrɛ kɛn in kuar tɔ. So I do remember kɛ time ci Paulino Matip jɛn a jo. Jɛn a jo jɛn Gäräŋ. Mëë kulɛ li̱w ɛ ko̱r, ko̱r mi di̱i̱t ma yɛ leny piny ni. Cɛ di̱t jɛ rɔ ko̱r ram ɛ ŋäc duŋ ja̱a̱ni ni gɔaa Paulino Matip. Ci time ben kɛ ɣöö banɛ thuɔ̱ɔ̱p banɛ lar. Ci time ben kɛ ɣöö ba thuɔ̱ɔ̱p ba lar. Kɛ ɣöö ram min nyuun na kiɛ mi pen Junub Sudan wä nhiam. Ɛ jɛn community mɔ. So bi nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔŋ ba na jiök kɛn yɛn ŋu cia juc. Ŋu cia lɛl nɛ, ŋu cia lɛl nɛ. Tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔŋ. kä community ni ti kɔ̱kiɛn rɛy Bentiu. Lo̱ckiɛn car kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r. Lo̱ckiɛn car kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ kɔn jɛ ta̱a̱ tɛŋɛ ka̱c mɛ car ɣöö maybe kɛ gat Nuɔ̱ɔ̱r rɛy lär kä duɔ̱ɔ̱r. Ka̱c mɛ cɛ bäk lɔɔcdä ni a yɛ ɣöö keth gat Nuɔ̱ɔ̱r rɛy lär kä duɔ̱ɔ̱r di. Kä kɔn riɛm kɛɛl kɔn jɛ ŋu dee län jɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Ŋu dee go̱r dee näk kɛ jɛ. Thilɛ yɛ kɛ dee mɛ ben cär rɛ kɛ yom kɛɛl. Ɛ jɛn pen na ko̱r rɛy Unity State. Ɛ jɛn pen na bi na rɛy näk kɛ jɛ. Lakin kɛl mi ci wä jek i̱ ta̱a̱diɛn ci kɛ luɔ̱ŋ a describe. Mi yɛ tɛɛr yɛ mi näk Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn kɛn bi jiɛ number one tekɛ thi̱n. Ci mɛ nakä Nuɔ̱ɔ̱ri ka nakä Junubin. Ɛ Arab. Ɛ Jalap di. Bi cuɔ̱ŋ kɛɛl Jalap. Nakä na kɛɛl Jalap. Diri guiy di ner kɛn ɔ. Ram yɛr kɛn di cɔl di kɛ diri guiy di jɛn. You know. Bi nɛy ti ŋuan ba jiök kɛn ɛ bi community nyuɔn, bi community nyuɔn. Kɛ ji̱n bi hatred lɛl, ɛ bi gabilia lɛl. So acan kidɛ kɔ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cɛ la lar na ji̱ Bentiu ji̱ ko̱ri, ji̱ Bentiu ji̱ macakilat, ji̱ Bentiu ji̱ macakilat. Mi la te ɣɔw kɛ macakilat. Unsuriya tekɛ unsuriya mi te lɔc na mi ci rɔɔdɛ yian ni riɛm na mi yi wee jɛ yɛ. Unsuriya na mɔŋ cɛ thuk kä Unity State jɛ bi thuɔ̱k can kidɛ kä Mukɛm bi na nyieny. Mukɛm Juba nyieny na, Mukɛm bita Uganda nyieny na, Mukɛm bita Kenya, ɛn guam Mukɛm nyieny na thin. A ɣöö di unsuriya mɔ tɛɛrɛ riɛm. And the main problem, kuala ba fɛ nɛ Unity State. Ba fɛ nɛ Unity State lɔr ba. Kɛ wä nɛ ti ruac kɛ thuŋ Nuɔrɛ kɛl na. Lakin lɔcdiɛn kɛɛliw. Cɛ rɛ lɔc jani mi yaw jɛ kɛ. Lɔcdiɛn cɛ rɛ kɛ lɔc jani. Duno ram mi ci te kä Unity State cɛ ibi ŋa̱c. Lakin mɛ la rɛy aŋɛnɛ. Ka kac mɛ lat. Ka kac mɛ lat la rɛy ni thɔɔd. Lɔcdiɛn cɛ rɛ kɛ lɔc jani thil kɛ firi. Kɛ wäär bi na ruac thok kɛ thok jani kɛ cäŋ där na ruac thok Nuɔrɛ. Kɛ wäär bi na ruac thok jani cäŋ där bi na ruac thok Nuɔrɛ. That is how mi ta̱a̱ tekɛ na. But mi ci wä kä community bita Panyijiar. Panyijiar i̱ mat kɛlɛ, i̱ mat kɛlɛ ja̱a̱ŋ. Ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Ja̱a̱ŋni te kɛɛl kɛ, ruac kɛ ko ja̱a̱ŋni thiek kɛ Panyijiar. Ja̱a̱ŋ Rumbek. Ruac kɛ thok ja̱a̱ni, kä kuɛn kɛ kɛɛl, kä mi̱th kɛ kɛɛl. Lakin mi ji̱ duŋ Nuɔ̱ɔ̱r ben, ji̱ Panyijiar mɛn in term they are fam. Kä thil ram mi te bi mi luɔl, wala te ram raan SPLM mi raan Panyijiar. Mi raan SPLM ciɛŋ na Juba. Wa yɛ wä guiy thin yɛ luny jɔw jɔ. Cä lo̱c jɔw, mɔ jɛ rule anɛn. Jɛn kɔn tëë kɛ rɔadɛ mi cuɔ̱ŋ. Lakin kɔn tin ti kɔŋ bi cuŋ kɛ family. Ɛ kɔn ti ma yɔm ɛ jɛn problem rɛy Unity State. It's the biggest problem kun a hold back all the years. It's the biggest problem. Kun a hold back. Naŋ na jɔw, naŋ na jɔw, naŋ na jɔw. Mi wi̱i̱ reason, there's no reason. Ɛ lo̱ŋ nɛ Riek Machar, Riek Machar ɛ plan da, Riek Machar ɛ plan ŋa̱th, Riek Machar ran wi̱i̱ thom, Riek Machar. Kä tɔ diaal mi wä jäägɛ. Gribatdä kɔn Nuɔ̱ɔ̱r diaal mɛ yi wee social media ya Gatluak Majɔk ya waŋ buaadä. Kɛ tëëdɛ ya käp as a human being ya waŋ. Kɛrɛ mɛ tuɔɔk. Ɛn ɔ ba human being ba käp ba waŋ yɛrɛ ram mɛ kuny ran ɛ tëëdɛ. Mi ku ran la kuny ɛ tëëdu tɔ̱tɔ̱ kɛ muɔ̱t kiɛ kɛ gɔy kiɛ kɛ kuäär. Kiɛ liak kiɛ tiɛɛl. Mi waŋ gar kɔn ti kɛ ma di ɛn tämɛ dee lan ɛ problem ko̱r kɛ dee ten thi̱n. Kuɛl a car kärɛ mɛ tuɔɔk rɛy Gaa-jiök nan ba ran waŋ a tëkdɛ. Kärɛ mɛ tuɔɔk rɛy Lɔkä mi nan ba ran kuny a tëkdɛ wala ba ran nhian kɛ kuir wala ba ran nɛ kä tɔ̱tɔ̱ lar kɛ community ma yɔm. Lärä kɛ ja̱a̱ŋ ni nyieny kɔn a dee lärä kɛ. Cieŋ kɛ a dhɔran käp kɛn a dee lärä kɛn. Sometime tekɛ halat la wä pɛn ran thi̱n bi lo̱ kän ni jam. Nuɔ̱ɔ̱r guiy dɔ̱ dee lär mic kɛ. Ko̱r Unity State yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔŋ mɛ kɛr tɛ liɛŋ thi̱n tɛ i̱ tuɔɔk thi̱n kakä lar ja̱a̱ŋ. Ni ko̱r kɔn diaal tɛ tɛɛrnɛ. Ni kɛn dee yan nɛn kä Nuɔ̱ɔ̱r mi waŋ Nuɔ̱ɔ̱r. Rɛy Mayɔam mi wä kɔn ti kä mi ni diɛŋ ŋum dee lar thi̱n. Kuɛ car mi waŋ gar Mayɔam. Mi wä kɔn ti mi dɔ̱diɛn ci mɔ kɔn ti mi marɛ ji̱. Ŋum di wä lɛl thin. Mi waŋ gat dhɔru. Tɔtɔ ba wä lar kɛ kɛ bi ta̱a̱ duuni diaal. Kɛnɛ ti ruac cɛ muɔc kɛn a dee di kɛn kɛ Europe ɔnɛ. Thilɛ human being mɛ. Thilɛ human being mɛ jäl cok a da̱rɛ wä rɛ Europe mɛ nɛnɛ. Ma dɛŋ a ta̱a̱ dit. Thilɛ jɛ kulu kulu. Kɛ ruac, kɛ taekwondo, kɛ PM, kɛ mi go̱o̱ri. Thilɛ human being mɔ jɛ ta̱a̱ dit. Dee jiɔ ji̱n lɛl in jɛ gɔaa ɔ ji̱ community loss ci mɛn lɛl kɛ kɛ thuɔ̱kiɛn ɔ a community loss ŋa̱tiɛn. Ya ran waŋ a buaadɛ a nɛn nuɔr diaal ya nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n a lɛm kamil. Kä kumä la wee jiɔ wä thal nɛɛku wä kɛ luamɛ jiɔ mɛ kuäär jäŋä ni danɛ tämɛ kam nuɔr kɛn ja̱a̱ŋ nuɔr diaal ɛ te Jubɛ. Ni mi lo̱k ni that te kɛn kɛn diaal cɛ dee thal ni buaad yɛn ni kɛn diaal. Lakin kɛ ɣöö nuɔr thilɛ warɛk ni a gɔ̱r ja̱a̱ŋ. Kɛ yuɔth kɛn kɔn kɛn bi ram mi cam jɛ cɛ bi mi̱i̱r. Bi ram mi tekɛ mi̱i̱r bɛ jɛ ram mi ni thuɔk ni kɔ cɛ kuɔr nuɔr diaal cam jɛ di kɔn jɛ Unity State ya naŋ rɛy lɔ kɛn däm. Wa kä wänä lunyɛ kä kɔn. Cuɔl kɛ Manjur kɛn bɛ different ways. Ko Manjur ya jɛ a dee luŋ cut kɛn. Ca dee luŋ cut kɛn mi dee ran nä kɛn nä kɛ buadɛ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ thilɛ yɛ. Lakin a wee nuɔrɛ ti nuɔrɛ tɛ cam jiɛ kɛn ti ni nɔk kuäni naŋ rɛy mac ɛ kɛ nakä kɛn. Run kɛ ram muɔlä bɛ wä luny kɔn la tɛr nɔ ba wä gar mɛ ya nä rɛy lɔkä. Ɛ gar mɛ ya wä nä rɛy lɔkä. Ca nä lɔw ɛ ca nä lɔw ca näk nɛ lɔw nak ɛ kuän. Nä kuän fäärɛ kɛ ram i̱ rɛ̈t wi̱i̱ kuan. Ram i̱ yɛ kɛn ram i̱ wä rɛy lɔkä ya wä nä. Cu car yɛ rɛy ram ba̱r kɛ mac. Ɛ tuɔ̱c ni wä gar mɛ ni kuän yɛ cam bɛ jɛn i̱ yɛ rɛɛr. You understand? Kuecɛ inɛ cɛ kɔ da̱rɛ wä. Cäŋ bi lar ya nɛ lɔw bä. Thil win bi wä thi̱n. Cäŋ bi lar ya nɛ lɔw bä. Ci bi jiɛn bi go̱rɛ lɔw kä da̱ŋ mac wi̱i̱ yieth na thi̱n. Hɛlɛ government bi bɛk a. Bɛ kulɛ kam mäc i̱ kam dɛy mäcni. Kä ŋot ɛ bä ko̱r ram mi bäth. Ɛ tɛɛr kuän kä ram mi tɛɛr cuɔ̱ŋ mi no̱ŋ ni yɛ ko̱r ni nyɛn ɛ kuɛ anɛn ja̱a̱ŋ tämɛ la yɛ lath kä rɛy lɔkä. Ko̱n la wäk na kɛ jɔak bi ben ben bi na wä jɔw bikɛ ben ben bi na wä jɔw ba wee na yar ba. Ëë so kumɛ ya duel cap ni wä jɛ kɛn wä waŋ kɛn wä waŋ kɛn. Wä waŋ lar kɛn. So mi kuɛl päl Nyabor jiɔ lɔkä ja̱a̱n wen mi päl thi̱n. Ɛ jɛn tɛɛr kuɛl nɛn ɛ te surä. Täm frɔn in a rɔ loc thi̱n täm bia ran lɛ wä jiɛ la kuac. Kɛ ta̱a̱ wi̱cɛ bä kɛ loc kɛɛliw kɛ go̱rɛ speed mi gɔaa dee kul wur ɛ wur lɛc. Ca wä jiɛ wäl ɛ cɛ wä akfɛr rɔɔdɛ cɛ i̱ wäl ɛ akfɛr rɔɔdɛ. Cɛ rɔ loc lakin i̱ loc ni piny dɛ rɔɔdɛ wi̱cɛ kɛɛliw. Kɛ rɔɔdɛ luɔ̱ŋ mi loc rɔɔdɛ. Cɛ päl, cɛ päl Nyabor yam kä lɔ nuɔ̱ɔ̱r päl jɔɔdɛ kɛ nhiamdɛ kɛ jɔkɛ kɛ pemɛ. Ɛn kuɛl nɛn kumɛ kɛ liw biɛt ɛmɛ lar kɛ ka̱a̱cni na lur ruacni mɔ. Lo̱kɛ na barɛ kɛn kɛ kumɛ rɛy rɛy kum kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cäŋ nuɔ̱ɔ̱r ma cam jɛ kɛ gaa nuɔ̱ɔ̱r rɛy wä ka̱a̱c raar ɛ general mi ka̱a̱c raar. Ko kɛn general nuɔ̱ɔ̱ri a nuŋ ca gar kɛl ya wänä. Kä ti̱ti̱ gaa nuɔ̱ɔ̱ri ca gar kɛl ya wänä. Ko̱r te garara mi lar kɛ jɛ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä lo̱w yɛ lo̱w yɛ bɛ la lät wä yɛ bar kɛn. Wä tin a front line gaa nuɔ̱ɔ̱ri te alip wunus kä ko̱r nɛn te alip wunus kä nuɔ̱ɔ̱ri. Dee lɛ luäŋ ŋa̱c yɛn ram yi thar rɛ moc mar wuɔr bä cɛ dee luäŋ. So wut ri̱n rɔɔdiɛn ni wanɔ. Ɛ jɛn kuɛl nɛ lar kɛ nɛ thok ja̱a̱n ɛn täm lar ɛ thilɛ club house mi a lar thi̱n ni nuɔ̱ɔ̱ri dee kual naŋ. Ca rɔ riɛl ja̱a̱ŋ kɛn ɛ nak kɛ ja̱a̱ŋ kɛn. Kä nak kɛ ja̱a̱ŋ kɛn reason ko nuɔ̱ɔ̱ri ran fɛr lär duɔ lɔr duundun ya ruɔl piny yɛn jɛ wec däär ni ji̱n. Ji̱n wi̱c wuɔŋ yi wee ŋäc ŋɔa diaal ji̱n ɔ wi̱i̱ ɣaar wi̱i̱ duɔ̱n ji̱n duuliw. Kɛ nhiam kä nuɔ̱ɔ̱r lo̱kɛ nuɔ̱ɔ̱r rayɛ. Mɛ a nuɔ̱ɔ̱r general nuɔ̱ɔ̱r wä bar kɛn ko nuɔ̱ɔ̱r ya moc te bar kɛn wä. Ɛ kɛn jɛn mɛ la cam jɛ yɛ ka̱c raar ko nuɔ̱ɔ̱r. Lɔcɛ mal jiɛ. Ma lɔcɛ jiɛ mi wee lɛ riɛk mi jiɛ. Bɛ tɛr ram mi bɛ ben lɔcdɛ wä weedɛ kä mɛ yɛ dɛ ka. Kä mɛ lɛl kɛ jiɛ kɛ thuɔ̱k wi̱i̱ raan ka̱c raar yo kɔn. Ci ko̱r mɔnä ci nɛy ca jiäk kɛn te yieth nɛ kɛn kɛ rɔɔdiɛn already. Jɛn bi Nyabor jiön lɔ ku päl. Cu yo̱ päl, päl kɛ jɔw kɛ päl kɛ nhiam kɛ different direction. Bi wä kulɛ rik nhiam yɛ wä jiɛ dɔw wa wan yi ŋäc wä nɛ kun ŋa̱nä kä nɛ i̱ duac i̱ mac ŋa̱nä, you don't understand. Ci ran ɔ yi̱th ni rɔɔdɛ kɛ dɛɛr. Kumɛ thuɔ̱ɔ̱ni kɛɛliw mi wäk na kä thuɔ̱ɔ̱. Kumɛ luɔny kɛ rɛy lɔkä. Ba wä ta̱a̱ kä Pathai ɣöö ta̱a̱ ni kä a yic diɛn i̱ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Yɛn Nuääri diaal ko̱rɛ nɛ ɣöö yuɔr jal bia racdiɛn bia liŋ. Ɛn ɛ i̱ di kɔn ruac ɛn tämɛ rɛy lɔkä. Ɛ ka̱a̱cni ni Makal yɛn te rɛy lɔkä tɛkɛ duk. Tɛn ɛ car ni thɔŋɔ. Ci na dee nɛy ti kɔn nɛy ti anaŋ a da̱k kueth la wee wä jiɛn kɛ bäth in thɔŋɔ kɛ nɛy ti tɔ da̱a̱ tɛ anaŋ a da̱k kueth lɔr. Bɛ wä jiɛ bɛ wä ŋän tämɛ ta̱a̱ Pathai ko go̱o̱r wä bɛ lar ko mi kɛn mi kɛ ka̱c lar ma dee käp cɔal kɛ wa wä bär kɛ Jubɛ. Ko ya moc yio̱w kartoni te Athur ta ya kɔn duɔr na na tämɛ guɔr kɛ ni kɛ jɛ tak ciɛr bäth. Ko jiök ɛ cäŋ mi wi̱i̱ thabai wani ko tämɛ yɛrɛ ko̱r yɛmɛ nu ko̱r Salva yɛrɛ ko̱r yɛmɛ. Jiök yi wi̱i̱ thabai yio̱w tin te wan mɛ ko kɛn kartoni wi̱c yɛn bi jɛ a yɛ wi̱c. Ca moc $100, $100 lakin nhial bikɛ jɛ yio̱w piny diɛn kɛ liw karton kɛ liw. So guɔ̱rkɛ ni jɛ ɛn tämɛ bɛ nyuur bɛ ciöt lath. Kä duk nanɛ bɛ nyuur bɛ rɔ moc puɔr bɛ ciöt lath jiɔ na kɔn ya cop ni a rɛy dhaa. Kä thilɛ ram mi ben thi̱n. Kä Lɔw Nuäär te ka̱w wec Murle kɛn rɛy Junub nan thil do̱r ni yiëë Murle kɛ Lɔw. Kɔ Murle a wee raŋ kɛ raŋ mi di̱i̱t. Kä kɛn mi yiëë kɛ na bɛ rɔ lɛ tɔw ni rɛy biɛn ku yiëë jek. A wee jɛn bɛ rɔ lɛ loc, bɛ rɔ lɛ loc, bɛ rɔ loc ni mi yal bɛ rɔ go̱t. Jɛ lɛ puɔ̱nydu kä bɛ kä tɛk kɛl macdɛ. Kä yɛ moc pem mu mi yɛ ku cuŋ duëël weny yɛ riɛw di̱t. Bia niɛn kɛɛl kä yɛ ŋäc bɛ ilɛ wä bar ba kä wa bɛ kuɔn wä lɛ cam ba wä bɛ tuundu bɛ lɛ bɛ naŋ ni rɛ jiɛp. Murle luɔ̱ŋ ko̱r yɛn Lɔw. Ca ko̱r yɛn ɛ luäŋ do̱r wä dɛ tiɛɛr rɛy Nuääri. So ŋiɛn ituɔɔn ɔ yɛn pal bä raar kɛ media wär na jiɔ a community da loss community dun luath kɛ reason. Ko yɛn diaal mi yaw rɔ dun riɛt fɛ kɛɛl. Thilɛ cam ŋäc Nuääri, thilɛ cam ruac kui̱ Nuääri ni an ti nɔ mi yɛ bok cap yɛn diaal kar ruac. Dee can nɔ run kä jaŋ kä wä nak yɛn Nuäär mi lar kɛ gɔlɔt. Ɛn ti nɔ mi yɛ bok ŋa mi bɛ raar kä kɛn ti diaal te yur bɔnɛ thil ram mi bɛ raar. Ti diaal te rɛy cieŋ ɛn tämɛ kɛ ŋu kɛ jɛn ni di̱t yal. Guec di̱t te kä diɛɛr mi guec di̱t te kä Indian. Gat tɔŋ tɔŋ te kä Indian mi la te ni cuɔl cuɔl lɔrɔ. Thil ram mi yɔ bɛ raar kä kɛn diaal cɛt bɛ condemn. Ɣöö ŋun nakä na kä nɛy te ya wä bä nɛy danɛ kä yɔ dhɔr yal ŋu. Rɛ cieŋ ŋuɔ̱n mi kɛ cap kɛ civilian. Thil kɛ mac thil kɛ ŋu ka thil nɛ kumɛ kiɛr nɛ nɛ cap kɔ nɛy te wa rɛn ni ji̱ manɛ kiɛn kan. Män te wa jay kiɛn wä rɛr wä cieŋ mi ruet ba ji̱ jɛ rɛr gar mi tɔt ba nä. Ba ɛnɔ mɛ kum maybe mi yieen ɛ kum ni thil mi dee cop kä cap kan kä kan mi kɛ cop kä cap ɛn tämɛ yɛ yɛn lar yɛr mi nɔani ɛn nä Nuääri bä. Kä ba ran jiɔn tämɛ ɛthma ci yomi jɔɔc bi wä thi̱n, yes, bi wä thi̱n kä ya i̱ gar. Kä Makal mɛ la ta̱a̱ kɛ pan a kuac kɔ Makal ŋa̱c ni puɔ̱ny ni pa̱nydu la ta̱a̱ ni juɔl a pany kɛ kalac mɛ dan. Kä pan a kuac la jiɔn ni kɔ ka dämaar ŋän ya dee mɛ la kɔc dämɛ. Ruac la däär kɔ dee kui̱ ni ram mi yi te pan a kuac in dämɛ ni. Ta̱a̱ ni thi̱n kuɛ lɔ̱ŋ bo̱th la lɛlɛ ba jɛ yio̱w ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ piny ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ŋu ba ko̱r kap bɛ wä kap ko̱n lɛr ɛmɛ nɛ. Kä yɛ cop in cä ŋɛɛ kä yɛ gaarä ti kɔn ɛ te unity yɛ yɔr kä gaarä kɔn ŋän yɛ ben no̱o̱ŋ ɛ dee dɛ babat. Kä ya jiɔ no̱o̱ŋ kala̱cni kärɛ kala̱cni no̱o̱ŋ ciɛ ar kat yɛ kɛ la̱r. Ɛn bɛ kulɛ jɔɔk yɔ wurun bɛ ku ka̱c raar däm. Ciɛ ar kat yɛ kɛ la̱r, yɛ kɛ la̱r, yɛ kɛ la̱r kulu kua̱r diaal kɔn ɛ naŋ rɛy lɔk kä tɛk kɛɛl kɔ mɛ dan ɛ pan a kuac. Ɛ biɛl wi̱i̱ mɛn tɛk kɛɛl kɔ gar in guɔ̱ɔ̱r ni jɛ la gar marä di̱i̱t ni wä raar pa̱ny käp ni nɛ juɔl biɛl wi̱i̱ kɛ fi kɛɛl. Wä ya ŋäcni kɛ ka̱n wä te bi ka̱c raar te dee lil in ruɔr ni rɛy pan a kuac ti wende wä thi̱n. So kɔn lanɛ kɛ thuɔ̱k mi wee go̱o̱r wä yi thuɔ̱k bi lat, thuɔ̱k ba bi lat yi ram mi yi tekä ar thil wa̱a̱. Kä ji̱n mi cia mi ni luɛk cuɔm ni kawaii ni wan mɛnɛ kä thil mi yi experience rɛy Junub. Kɛ I don't believe in ram mi yi cuɔm ni Europe wanɛ. Dɛr kɛ kui̱ te kɔn yi tuɔr rɛy South Sudan ŋäc kɛn ɛn yal cɛn. Ŋäc kɛ ji̱ ram mi ti rɛy Europe tam kiɛ mɛ ku tek wä ti thin ɔn tam. Gar na bia lo̱n ɔ kuɔr nuɔrä mi mɛ nuɔr. Bia nɔ bia li̱w ni kɔr dam sireni mi thi mɛ kam kɛ yɛ kɛ. Moc ran biskuit amshi la yi moc thar. Kä caŋ ji̱ la yak duey mac mɛ ker mɛ duey rɛy Junub. Wi̱n na näk kɛ yieth jiɛ kɛ yieth jiɛ bi lɛ wili marum kaltan u kaltis. Ba cualɛ jalani patis. Ɛ kɛn dee ba bi jɛ cupɛ fatas bita junubin. Ɛŋu kɛ maximum ti ana nɔŋ problem ɛ tämɛ ni Nuɔr diaal, Nuɔr mi riɛk jɛ kui̱ Gat Mayɔm. Ɔ Gat Mayɔm diaal maximum te 60 bil aktar. 60% ɛ Gat Mayɔm ti te Dam Siri. Ɛŋu sabab? Ɛŋu nyieny kɛ yɛ kɛ kumɛ gueth mɛ thilɛ mɛ jiɛ thi̱n? Ɛŋu nyieny kɛ yɛ kɛ kumɛ gueth mɛ thilɛ mɛ jiɛ thi̱n? Yɛ Nuɔr diaal i̱ ya moc problem. Especially Nuɔr Eastern world, i̱ cuc lɔŋ kɛ yɛ. Kä Nuɔr Eastern world, riwdiɛn bäkɛ kä Gambela, riwdiɛn bäkɛ Ethiopia, riwdiɛn bäkɛ Addis Ababa. Ya thok. Thok Arab ya ŋäc kɛ. Cia no problem. Cia no problem mɛk. Problem mɛk. Indeed. Lanɛ thok mɛ ji̱n gat Unity State mi bi̱i̱ raar ma kɛ ti Europe wanɛ ma. Ai nɔnɔ ma ciɛ thok ma lanɛ thok. Koro bi bä raar buɔ kɔarɛ. Ɛn i̱ bi bä lar ciɛ ɣöö ŋu kueth kɔ. Cu na jɛ kueth kɔ. Lat ni ɣöö gaarɛ nɛy ti̱ni ti wä ti kɛ nɛy ti lar ni yɔm i̱ yɛn ci kɔ ter thi̱n. Yɛn ɣöö mi kuethɛ kiɛ mi go̱r ɣöö bia kueth kueth ni pa̱nykiɛn gaarɛ. I̱ thuɔ̱k. Bi raan ji̱ bi bum ji̱th ji̱ bäk raar. Bɛ bi kueth kä bɛ community ni kɔŋ bɛ wä nyɔk dɛm ni nyɔk bɛ wä nyɔk dɛm ni mi lo̱k ni wä ba community ni ba kueth ŋu. Lo̱k na ni rɔal kɛn wä. Kä lo̱k na ni wä bi ciɛ manɛ kɔn jɛ wä ba rɔ diɛn moc kasarat kɛ ba rɔ diɛn na kɛn kɛ rɔ diɛn kɔ asasiɛ mɛn tɛ thi̱n mɛn ni kuut cɛ thuu. Asasiɛ na ni rɔ Unity State. Ciɛ mɛ bi thok mɛn ni run ta ben ni Nuɔr Eastern world. Lar kɛ ni lɔrä Unity State nan thaŋ na cäŋ kɛɛl bi wä thi̱n ba fɛlɛ kɛn jɛ ta̱a̱ yi lar jɔɔr kuɔn kɛ lar jɔɔr mɛ kuɔn a ciaŋ mɛ jiɛ pa̱ny. Mi nɛ nɛ yɛ kuɔn lɔrä baŋ ba ko̱r a mɛ juɔc a cuɔl gɛ̈rɛ i bul wur yɔlɛ mɛ kual a cuɔl kɛ i bul yɛlɛ. Ko̱ cuɔl gɛ̈rɛ a ciaŋ mɛ jiɛ diaal diaal jɛn ba wä naŋ ni cien. Ɛ jɛ dee jɛn tɛkɛ ko̱ jɛn raan paynan kɛ wi̱cɛ. Cɛ rɔ kuany la paynan kɛ wi̱cɛ, paynan la dee kuan kɛ wi̱cɛ in col gɛ̈r. Tɛɛ lar kɛ te jiɛ kɛn lar jɔr yɛ wä kuɔt. In yɛn yaw liŋ ni rɛy di̱i̱n gɔr den kɔŋ. Mi ci jiɛ lɔŋ rɛy ben tiɛw. Cɔl nyɛ guɛ in gua mɔ. So banɛ wä dɔɔr yɛn dɔɔr rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Ray lar kɛ lar jɔr. Banɛ wä dɔɔr yɛn dɔɔr rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. I̱ lar jɔr yɛ wä ji̱ käny jɔl ɛ na ji̱ käny jɔl kɔn a la tëk ɛ gui̱t. Thaŋ na kɔn a diaal ɛn jɛn ɛ kuatar mɛ dan ɛn jɛn gui̱t ɛ täämɛ wä mi wä ji̱ käny. Ji̱ käny ti tek kä Nasir. Ŋa̱c kɛn rɔ̱t yɛn ba bi raan ɛ feel wä ŋän ɛ ŋän. Wä kɔn ji̱ käny ti kɔn tɛ na. Tɛ kin tɛ ji̱ käny da ben ti wut tɛ wut yal, wut wi̱c tiath yal Taban Dɛŋ te rɛy diɛ. Ɛ thi̱n ji̱ käny bi tiɛw. Tawɛ ji̱ käny min tiɛw. Kɛ kɛn ji̱ käny Nasir, lakin kul ŋuan ni ji̱ käny Nasir. Kɔ ji̱ käny bi tiɛw tin yi kuɛ, kɔ ji̱ käny maximum diɛn yi wä ɣɛn diaal. Kɔ yi kuɔn kɛ lär ciöl gɛ̈r. Te la lar kɛ ciöl gɛ̈r. Cä yaŋ mi ci, mi yɛ yaŋ la, mi la li̱w rɛy wec ba jiaŋ, ba jiaŋ. Wur di̱i̱t bɛ ben bɛ bi kec na, bɛ bi kec na, cieŋ na jek, bɛ ilɛ go̱o̱k ciɛlɛ. Bɛ ilɛ lɛli, bɛ wee wi̱i̱ yaŋ thop eŋä, ba wi̱i̱ yaŋ bɛ naŋ. Yani, ciaŋ mi jiɛ, ya wee, bal wee, bɛ na lɔ kum ɔk te bi bun lo̱o̱ yɛ mi la kiɛr kɛ. Bi ɔk bu lo̱o̱ kɛ ya bi lony bɛ raan, jɛ lɛ ŋɔth. Mɛ ya nɛnɛ nɛ, wur di̱i̱t. Wur di̱i̱t. Na jɔk ar. Ciaŋ mɛn ɛ rɔɔdɛ bi lɔ. Ɛl min ca yɔr kɛ thank you kɛnɛ ben.